Twongeye kubasuhuza tubaha ikaze ku muyoboro mugari wa YouTube channel nk'uko mumaze kubimenyera, akaba ari channel yitwa Ishimwe Official, aho tugerageza gusangira amakuru agiye atandukanye, cyane cyane ariko muri ino minsi tukaba turi kwibanda ku makuru ari kubera igihugu cy'abaturanyi cya Congo. Aka kanya rero mbazaniye breaking news y'amakuru turi gutegura agiye kuza kubageraho mu minsi iri mu gihe gitoya kiri imbere, mu kiganiro turi buze gukora cya tubyite ngo iki, ndetse n'andi makuru turi buze kubanyuzaho araba yiganjemo kuri izi breaking news tugiye kuba nabagezaho. Mbibutsa ko dukomeje kubashimira ku nkunga muri kugenda mudutera, subscribe, share ndetse na comment, ari ikintu cy'ingenzi cyane kuri uno muyoboro kugira ukomeje kwaguka ndetse no kugera ku bantu benshi. Before ndatangira ku makuru ari kuvugwa ajyanye na Joseph Kabila. Nk'uko mubizi ni perezida wahoze ari ayoboye kino gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bikaba biri kuvugwa, amakuru ari kuvugwa ni menshi, nubwo ari amakuru atandukanye ariyo turi buze kuvimuzi mu mwanya uri imbere tukabaha amakuru arambuye ku biri kuvugwa, kuko biteganyijwe ko ari buze ateganya kwinjira mu gihugu cya Congo, aciye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariyo Kivu y'Amajyepfo, ino ntara ya Kivu. Bikaba biteganyije ko ariho ari buze kunyura asubira mu gihugu. Hanyuma ibingibi akaba bitangaje nyuma y'imyaka 5 yari ishize ari aho atuje, ariko akaba yavuze ko mu makuru aherutse gushyira hanze yavuze ko atakomeza kubona igihugu cye cyandagara, ko cyashyizwe mu maboko y'abandi, akaba ashaka kuza kugisubiza ku murongo. Ari byo twiteze, turebe ese araza arakosora iki. N'ayo makuru twiteze kureba revolution igiye kuba hagati aho ngaho. Andi makuru nubwo bikomeje kugenda bivugwa yuko bamwe bari kuvuga ko araza joininga M23. M23 rero yo ikaba ntacyo yari yatangaza ku bijyanye n'umubano waba uri hagati ye ndetse na M23, nimba koko yaba araza kwinjira, dore ko arinjirira muri no Kivu y'Amajyepfo, nimba yaba araza kwinjira yakirwa na M23, ndetse bagafatanya urugendo rwo kubohora igihugu nk'uko ari kugenda arushaho kubitangaza. Ikindi rero nk'uko muzi neza ko ino ntambara ijya kurimbanya yatangiriye hano i Goma. Baturutse hano muri Nyiragongo bafata Goma bagenda bagera za Warikare, ariko ubu ngubu amakuru hari nuko muzi mu minsi iri imbere hari abasirikari biyunze kuri ba leta ya Congo, biyunze kuri M23, bamanika bavuga ko baje kujoininga M23, ariko habonetsemo ikintu cyitwa ubugambanyi bwanatumye M23 isohora itangazo turi buze kubibagezaho. Ubwo ikiri kuvugwa nuko hano i Goma hongeye kugaragara imigwano iteye ubwoba. Iyo migwano bikaba biri kuvugwa yuko yaba yaragizwemo uruhare na bariya basirikari baje nk'abatasi bakihuza na M23, ariko mu buryo bwo gushaka amakuru kugira babone uko baha amakuru leta ya Congo nyine, ari naho iyo ntambara biri gukeka ko yaba yaje guturuka. Ayo yose n'amakuru turimo tugenda dutuzuzanya,
ndetse icyo Qatar yaba iri kubivugaho ku bijyanye n'ibi, dore ko ifite uruhare runini cyane mu kugerageza gushaka ko hari icyo yakora ku mubano wa M23 ndetse na leta ya Congo kugira ngo umubano wongere ugaruke, ari amakimbirane abe yahagarara. Ibyo byose ni ibintu turimo turagenda tuzuzanya, icyo leta ibivugaho, icyo M23 iri kubivugaho, ndetse n'andi makuru ari updates ari hano hirya, yose turaza kuyava imuzi mu kiganiro turi buze kubaha mu kanya tuyabagezaho. Murakoze. Kari akanya ka breaking news kugira ngo tube tubahaye update y'ibyo turi gutegura, turaje tubagereho mu kanya. Murakoze. Share, comment na subscribe.